kalau babuek paretongan, kalau den salangan kau 10 teko, ni kau bayia sabaleh, ah, itu nan riba ni. Tapi disalangan urang pitih 20 juta, tu beko lah ka mambayia, diagiah anak awak pitih 1 juta, tarimo men, tarimo je lah. Ambo pernah tu sanak yo, disalangan pitih 50. Ka mamintak pitih tu, anak ambo pai diagiah pitih ambo, anak pitih sajuta ambo tu, capek tarimo nak, babali baju rayo. Iyo, babali baju rayo tu, dah anak-anak tu rancak lo tu, tapi nan babuek paretongan salah. Kalau 50 juta juo, ah, 56 tabayia juo nanti mah. Ah, ko kanai kito sanak deh. Sia nan badoso, urang manimo, urang magiah, kaduo-duo e deh. Andeh Haji manyalang ambo pitih. Eh, andeh manyalang ambo pitih. Kan andeh nan ambo nan deh tolong tu, ah. Kan andeh nan manimo riba tu, ah. Ndak andehnyo nan badoso tu doh, nan kanai doh ambo, gai. Sabab andeh ko ndak ka dapek makan riba doh, kalau ambo ndak amuah manyalang. Ndak ciek kanai doh tu ko, ar-rasyi wal murtasyi finnar. Nan manarimo riba, jo nan maagiah riba, samo-samo masuak narako jahan. Ndak ka talok di kito masuak sarugo tu doh, jo. Ambo luwih-luwih kini nyo, ambo ndak ka talok doh masuak narako tu doh. Kok ado ge lah suratan masuak narako tu, ambo ndak amuah doh. Ndau. Tibo malaikat masuak narako tu, ku ndau, cewek awak. Alasan masuak narako, wangko sagalo macam, kuah, wah, mangecek lai, mangarajoan indak. Ah, ko karajo tuangku. Manyuruah urang sumbayang, tapi ungku ndak amuah sumbayang. Ko babayo ungku lah. Urang ingkin ko mai sumbayang, wajib sagalo macam. Inyo ndak pernah sumbayang doh, inyo malanguah je nye. Ukuak tagak jo lah, baitu alun itu doh. Baliak ungku inyo. Andak tapanca cirik beko sudah tu. Ambo 14 taun di surau, alun pernah guru ambo maaja sumbayang mangana doh. Sumbayang ko yo mangana tu ko, yo mangana Allah, tapi ndak mangana tu nan duduak doh. Barukuanan balakukan rukun 13. Saraiknyo limo, rukunne 13, baru jadi manyambah yo ambo akan jaleh nan disambah di ma tagak manyambah, apo disambah baa bana, nan manyambah jo nan disambah baru. Innalillahi wa inna ilaihi, samporno pulang ka Tuhan, kok ka mati, nduang matilah. Tapi kok lun jaleh doh, nduang, ah, apak-apak, dunsanak, lun jaleh doh sampai pulang, ndak tantu doh sia Tuhan, ah, mamana ambo jan mati sakali. Kadang-kadang nampak dek ambo lun manga-manga tu nyo mati lo tu. Mati lo, eh. Sumbayang je alun lo jo, ah, mati lo tu. Ah, manga mati lo, wak. Urang mati, urang lah sumbayang jo. Lah bapuaso urang, lah bazakaik awak. Kadang-kadang bazakaik lah naiak haji, kok mati ndak baa. Ah, kok indak sumbayang alun, mangaji kau ka surau alun, ah, mati lo, eh. Ayo, la ilaha illallah, manga namo itu. Iyo, anyo baa caro itu, kok nan mati tu pasti. Kini kan lai iduik jo sadonyo lah. Buek sagalo nan tibo lai iduik juo lai. Ah, kini buek awak kok bisuak, kok minggu ka tibo, kok bilo-bilo mati, ati je lai. Tapi tolong cari Allah. Jaleh mati ko neh, payah lo neh, ha. Tu lah pulang sakali. Pak Ibu, ni yang berhormat. Mati lai kaji, eh. Sumbayang tadi nyo mati juo mah. Sabab nyo sumbayang tu mamulangan diri kapado Allah. Mati ko, Pak, kadang-kadang ibo awak mancaliak urang mati nan indak pandai ko neh. Languah-languah ijo. Taulua lidah tabaliak incek mato e ka mati, sadiah awak mancaliak. Kok batanyo ciek tuangku, a sabab e urang tu mangko takah tu mati e tuangku? Ndak banyak e jawab tu doh, dek karano ndak biaso mati. Tu sabab e mangko takah. Iyo, nan ma nan lah bakaji mungkin ndak galak nan mandanga ko doh juo. Tapi nan ma nan alun bakaji tu yo galak, malu kan biaso mati, ngku mati sakalinyo mah. Tahukah anda, mati ko kalau ndak biaso, kalau ndak diparajaan payah. Kalau kami di surau satiok patang Sinayan mangaji siko jo Ungku Lunak, mati tu namo parajaan tu mah. Mamatikan diri sabalun, baru sanang mati wak ndeh, lai cukuik lapan urang wirik ari Sinayan. Ha, di tu. Lai labiah. Nyo kadang lapan itu tujuah di tu, cek di tu. Oh, nak asa banyak kalau patang Sinayan, ha, gua kan. Aduh. Ha, mati. Di mutu qabla an tamutu, kato seorang ahli tasawuf, tolong pulangan diri kapado Allah sabalun dijapuik. Tolong matikan diri sabalun murah mati ko nyendeh, baa tu mamulangan punyo Tuhan ka Tuhan lah, mah. Ma punyo Tuhan tu ko, hayaik awak iduik kan diiduikan Tuhan. Agiahan hayaik ka Tuhan lah, mati awak mah. Kudaraik sia punyo Tuhan, agiahan ka Tuhan lah mah. Ndak bakuaso awak tu doh. Iradaik sia punyo Allah, ndak bakakandak awak doh. Samiak sia punyo Allah, ndak mandanga awak doh. Basir sia punyo Allah, ndak maliek awak doh. Kalam sia punyo Allah, ndak bakato awak doh. Kalau awak ndak ado dunsanak, jadi kok dicibia urang, awak bangih jo awak doh. Urang mati dicibia ado bangih? Ah, itu guno bapaham. Tolong tanggina kaji ka ungku. Tolong ramian wirik patang Sinayan, tolong kaji bana iduik ka mati, dunia ka baakhirat dunsanak yang hadir. Kalau ndak tantu iko doh, sisio mati. Jan cubo mati-mati, urang mati, awak mati lo. Kok di ma-di ma jo balantak jo oto puso je mati jo buleh. Ambo tu ari kana siang basalisiah jo oto puso ndak babaa. Iyo basalisiah tu baa dek dia tu. Kancang tu mo tu. Lah, jadi baa caro yang rancak ni Tuangku? Nan rancak, tolong cari kaji. Iduik nan ka dipakai, mati nan ka disapek-i. Ah, mukasuik tu Tuangku, Allah cari. Kecek urang Tuhan ampia Tuangku. Tu kecek je urang tu nyo tu. Oh, disabuik nah, jauah ndak bataro, ampia ndak basawatu, bak di lua, bak dalam zat Allah samato-mato. Itu ungkapannyo baru tu ka bantu, kan awak tu. Baa jauah ndak bataro, baa ampia ndak basawatu, ko Tuangku. Bak lua, bak dalam tu, baa caro, Tuangku. Ah, itu nan batanyoan. Innallazina yubayi'unaka innama yubayi'unallah. Baiat dulu, sia nan bajanji jo engkau, ya Muhammad, sabananyo bajanji dengan Allah Subhanahu. Baru dikenalannyo jo Tuhan tu. Ko kadang amuah urang baiat bacumeehan. Baiat-baiat ato. Aka ungku tu iyo. Ndak anduang nan den tuduah anduang. Kadang-kadang kan bangkik lo urang ko macumehan awak mangaji deh, ande-ande. Lah amuah nan tuo-tuo mangaji mangawa nan ungku lunak ka surau tiok Isnin bacumehan. Manga namuah ka surau juo, mo tuangku tu takah tu je bantuak enyo. Urang rumah itu juo, anak e sorang baru tu nyo. Iyo sorang anak dah. Ampia duo je. Tolong liek dunsanak ambo yang berhormat tu. Ko ingek pai bu ah, pasan ambo ko siko ah. Ko ndak kamai ge, kok mati ge, ambo sudah ko lai, ko ndak ado ambo kamai lai doh. Pasan ambo ciek, tolong bana cari kaji mamatikan diri sabalun mati. Itu isi sumbayang tu mah deh. Jan cucubo je sumbayang kalau ndak pandai mangana Tuhan sabana lala teh. Allah. Au. Sakik lu mancaliak urang sadok e lai. Au. Ini landeh, au. Lah tacengau urang ka samo saji baru bar, bar. Tahangkek lo tetek tu. Allah. Bar. Manga paja tangkok garudo. Ah, baru mulai je sumbayang tu, saudara, panganai bismillahirrahmanirrahim. Lai ka pulang ayah anak ka gayo-gayo. La ilaha illallah. Ah, sabab tu Tuangku, karano nan dikanai ndak tantu deh. Tu mangko pangana lah, itu sababnyo. Tuangku sumbayang baa, Tuangku liek ado pangana. Oi, ambo nateh nah. Allahu Akbar, umah ka batok, pitih sia ka disalang. Ah, sudah tatok lo tiang gipsum 140 ribu lo sameter. Keramik anak 170 ribu lo sakotak ko anak rancak. Antah kuatir lah, ndak ado sudah, ndak sudah, ndak diam. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Alah lah, pek sumbayang tu mah, kadang-kadang tamanuang lo awak sudah sumbayang. A namonyo sumbayang tadi tu. Sajak mulo diatok sampai ka gipsum, sampai ka keramik, sampai ka urang tukang. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Sudah sumbayang. Ndak ado isi ni Allah e doh, Tuangku. Itu bana sabab e dunsanak ambo ko maleh sumbayang. Sumbayang jo ndak sumbayang samo e je. Den ndak sumbayang ge doh banyak e pitih den nyo je. Den ndak ado sumbayang doh baranak je den nyo je. Mangalo ka anak je lah. Nah, ko contoh sorang. Lah, Salasai tu, Tuanku, ah. Bara kali sahari samalam? Limo kali sahari samalam. Dek dunia, dek karajo dunia, Allah tingga. Dek dunia, sumbayang tingga. Dek ulang alam karajo kalimik timingik, mancari ladiang jo mancari sabik, matuih jarum jo matuih pinjaik, lah tingga pulo sumbayang muga. Ingi, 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 dek ulang alam duduak di palanta. Manonton TV jo parabola, mancaliak dunia dalam berita. Dari SBY lah sampai ka Yusuf Kala, lah tingga pulo sumbayang. Ang, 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 dek ulang alam lalok bakaruah. Dari mirauk lah pindah ka dalam tabuah, ari pagi salimuik ditambuah, ayam bakukuak, jawi malanguah, kiro ari lah jam 7, lah tingga pulo sumbayang tu. Ong, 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 dek ulang alam karajo di dapua, mambuek sup jo bubua, buek paragede jo mambuek cindua, lah tingga pulo sumbayang lo. Ong, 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 dek ulang alam baolahraga, balari-lari jo bakaja-kaja, main tenis jo main bola, lah tingga pulo sumbayang. Ang, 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 dek ulang alam jadi sopir oto. Dari Padang ka Padang Sago, pai pagi pulangnyo sanjo, lah tingga pulo babuko Ko dek dunia, saudara dunsanak. Sumbayang tingga, puaso tingga, baibadaik tingga, gara-gara urusan dunia. Ya ayyuhallazina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Wahai sagalo orang yang beriman, jangan kamu lupo kapado Allah gara-gara mauruih harto bando, gara-gara mauruih anak cucu. Ulaika humul khasirun. Ikolah urang nan paliang rugi di ateh dunia. Dek karajo di dunia, tingga Allah, ikolah urang nan paliang rugi, dunsanak yang hadir. Baa di kito nan basamo, mamiliah untuang, mamiliah rugi. Batigonyo, salabiah tamanuangnyo. Kalau tapiliah, dunsanak laki-laki barisi, untuang naiak rugi. Kalau untuang, cubo mulai bisuak sumbayang subuah agak sakali. Jadi sakali tu, tu namo alun sumbayang, buek subuah je lu ciek. Asoan lo, baaso e sumbayang subuah. Biaso e awak jam 9 jago, kini jago 5.30. Tu cek bini awak bamimpi je, jawab je. Usalli fardan subuhi rakaataini ada lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Sudah sumbayang duo rakaat, kito bamanuang. Iyo, lah ko sumbayang. Sumbayang duo ndak usah lai tu. Wak bakaja rumah. Bisuak subuah ulang lo liak. Ah, tu tempo agak saminggu. Ah, masuak poso lai tu ni. Ah, poso doh sayo tolong sumbayang. Beko puaso lai, sumbayang indak, babaju lai, basigawa. Tele. Nampak dek urang di Balai Ampalu, di ma lah gaek ko tasapo ko. Baju e lai sigak lonceng garaja, ma lai lewa je di balai. Sigawa e ndak ado. Tu samo tu nye puas. Banyak tu peserta e, tuangku. Urang nan poso sumbayang indak banyak, generasi muda terutamo. Ambo dulu kan mudo deh. Ambo sumbayang tu sana kiro-kiro sajak jadi tuangku, jadi pakiah banyak tingga sumbayang. Wah, ini pakiah tu geniang tu, saudara nonton bola lah ke jam 3.30. Elok lah, jam 11. Tempo mangaji deh tu mah tu. Nah, alah sudah jadi ungku, namo sabab ko nan barek nak kan awak manyuruah urang sumbayang. Kalau manyuruah urang sumbayang, awak ndak sumbayang, dulu mambuek ka narako. Dulu, dulu pado andeh tu narako neh. Andeh ka masuak narako kudian, ambo dulu. Kalau ambo ndak mangarajoan, ambo suruah ka urang ko. Tapi kok lai ambo suruah nyo tuangku, urang ndak amuah doh mangarajoan. Ambo masuak sarugo, urang nan basuruah tu masuak narako. Pasti tuangku, iyo. Tapi kalau ndak ado urang tu dapek suruah-suruah doh, ndak tahu doh masuak sarugo lo tu. Urang tu tingga di puncak gunuang. Sorang. Ndak ado urang nan lain doh. Ndak tahu Nabi Muhammad doh, ndak tahu Ungku Bandaro Sati lah jadi tuanku doh. Ndak kenal jo Ungku Lunak, ndak kenal jo cutaik-cutaik-cutaik tunggai doh. Ah, tingga di gunuang sorang, ndak ado manyambah Allah. Ah, jawab ba ko ndak sumbayang, ah, se ndak tahu doh. Radio ndak lo dapek siaran inan dek e doh, lah setirik ndak ado. Paja tu ndak baradio lo doh. Tingga di puncak gunuang di bawah talang kuniang, sorang je. Babulu muko e. Ah, tu. Iyo, urang utan takok di uni. Tapi jan keden di adokan tempo intan. Ah, ndak baa, ndak sumbayang sudah, Tuanku, ndak apa-apa. Di kalau dunsanak ambo di siko, ambo caliak dunsanak dari calon-calon masuak sarugo sado alah, sasampik-sampik balai anak rajo di laluan, sasusah-susah iduik, limo kali sahari, tu lah manangih jan tuan. Cek pulo. Bapak-bapak, ibu-ibu yang ambo hormati, itulah pamandangan 17. Urang manyabik padi ndak usah disurahan, sabab awak lah sudah mancari pitih. Kalau ka mancari pitih, sudah mangaji ko, basurahan urang manyabik padi ndak usah deh. Setelah itu, Nabi dunsanak yang hadir tibo di Masjidil Aqsa. Tibo di Masjidil Aqsa, dunsanak yang hadir, Nabi ditatiangkan aia tigo galeh, aia putiah ciek. Aia ciek ni. Aia susu lah abih tadi. Aia susu ciek, aia tuak ciek. Ya Muhammad, kito ka barangkek lai Muhammad ka ateh langik, sia nan jago pai kini ka ateh langik jo ambo. Sia nan lalok tingga. Jago nan duo tu ni, ah, beko tingga tu, ah. Anu tu, ah. Ndak, ah, tu lah, lah jago, lah, lah. Ah, lah, lah. Ko ka ateh langik ni ko, Pak, ah, jan bagagah ko lai. Asra lah tibo tu mah, limo kali pagantian, tujuah ari pamandangan. Lah sudah salasai Asra. Mi'raj ayo tunggu, indaha Sidratil Muntaha, wan inda Jannatul Ma'wa, sampai ka sarugo Jannatun Naim, dunsanak yang hadir. Ya Muhammad, kito ka naiak ka ateh langik lai Muhammad. Ya. Kini Muhammad, ko aia tigo galeh Muhammad, ka bajalan jauah ndak takiro doh Muhammad, minumlah dulu. Iko aia putiah Muhammad, iko aia susu Muhammad, iko tuak wahai Muhammad, silakan minum. Bismillahirrahmanirrahim. Ambo mancontohan, jan duo nak minum je ko doh. Jan duo minum tu mancontohan. Sadaqta ya Muhammad, kalau engkau minum aia putiah ko je Muhammad, mabuak umaik engkau nanti Muhammad. Eh, tambah je agamo di umaik engkau. Malai sumbayang tarawih, malai bapuaso, malai baisra mi'raj, malai bawirid, malai sumbayang, malai basadakah gai. Kalau engkau minum aia putiah ko ya Muhammad. Tapi kalau engkau minum lo tuak ko Muhammad, gilo umaik engkau. Mabuak. Sadangkan nak minum tuak lah mabuak gini, Pak Ibu. Kalau lah lewat jam 12, Pak, beko ko kalau lalu magalek kan jam 1 ni ko. Kalau barangkek ambo pulang ko jam 2 tibo rumah sayo deh. Barangkek beko jam 1.30 ko, tibo rumah jam 3 ni sayo deh. Alah banyak kalau basobok urang baorogen ko lah gilo ko. Lagu tukar, musik e batukar. Kalau lah jam 1 ka bawah, model ambo tadanga ambo tu. Ambo paling, ah, nan lagi lah. Mato putiah ado. Nan dicaliak itu urang batulanjang gegek itu nyo tu. Banyak katuju di sini lah lasuan, dah tuo mah tahun deh. Eh, deh, belum. Ah, mabuak tu ko pakai bir di bawah pentas itu, Mak, kalau lah jam 12 ka bawah, Mak. Nauzubillah min zalik. Orang kalau lai indak minum mabuak, kalau Muhammad, ah, kau lagi kau minum, kau mabuak sagalo umaik kau ka dunia sadoan lain ti Muhammad. Benar engkau minum aia susu Muhammad, tapi sayang ndak babihan doh Muhammad. Tigo daguik engkau minumnyo. Kalau engkau habiskan Muhammad, insya Allah seluruh orang Bungin pasti sambayang dan pasti puaso sadoan lain, insya Allah. Tapi dek ndak engkau habihan doh Muhammad, hanyo sapatigo nan lai amuahnyo. Baranam dalam rumah tu, paliang banyak baduo nan sumbayang, buliah dietong bisuak pagi. Anduang ciek, bagindo ciek, supiak ciek, minantu ciek, tuangku. Ah, anak baduo, tuangku, anam nan sumbayang, anduang je sorang tu. Ndak picayo, caliaklah bisuak. Iyo, mangaku sorang ko, ah. Ah, jadi, akolah tandoe Muhammad, karano engkau minum hanyo saketek. Kalau abih tadi tu Muhammad, seluruh umat engkau akan mukmin semuanya. Tu baa lai Jibril, ndak ado carito lai Muhammad. Turun janjang di perlangik, nan partamo ameh, nan kaduo perak, basi pacik di ameh, basi pijak di perak. Mandanguang langik partamo, nyu, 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 tak. tibo langik partamo, bertemu dengan Nabi Adam alaihissalam. Nabi Adam mancaliak ka suok galak, mancaliak ka kida manangih. Dicaliak ka suok, dicaliak sagalo urang bungin dalam sarugo, tamasuak Mak Labai surang buayo. Labai nan maundang tuang salipatan ko, sabananlah santai dalam sarugo. Caliak ka kida kiro pintu narako basuo, sagalo urang korupsi, sagalo urang mamakan pitih jalan, mamakan pitih surau, kalea komo dalam. Astagfirullah. Ko langik partamo, wah. Langik kaduo basabuik Nabi Isa, Nabi Yahya, langik duo, tigo, ampek, limo, anam basabuik Nabi Musa, langik nan katujuah bertemu dengan Nabi Ibrahim alaihis. Langik nan bara ko ndeh, langik nan kato. Ko ndak di siko, ko ndeh, alah tibo di langik ko ndeh. Aso-aso nan lah pangguewan lo, ko tu langik. Ko langik nan katujuah kajian. Tibo di langik nan katujuah tanpa basa-basi, lanjut saja ya Muhammad. Tibo di Sidratil Muntaha. Tibo di Sidratil Muntaha, satu batang kayu yang besar. Sahinggo 70.000 tahun malaikat Jibril tabang sabalik batang kayu sidrah tu, lah 70.000 tahun, alun cukuik sabalah sakaliliangan dek tu. Bara gadang batang kayu tu. Mano gadang pado batang iduang ambo ombak ni, kato nyo. Batang iduang ambo kan gadang mano ko. Si mancuangnyo cenek urun deh. Tambah 2 tahun lagi ko tambah mancuang deh. Suka gadang Sidratil Muntaha. Buah e tu ko sagadang merok ko buah e. Santiang buah Sidratil Muntaha. Ya, tak usah dikaji itu tuanku, nyo panjang itu basabuik Nabi Ibrahim samo macam nyo begitu ngecek nan. Taruih ka ateh tuanku. Tibo di Sidratil Muntaha, kato Muhammad, kato Jibril, "Ya Muhammad, singgo ngko aku bisa maantakan engkau, ya Muhammad. Kalau taruih ambo ka ateh, ya Muhammad, anggo ambo tapanggang, Muhammad. Singgo ngko ambo bisa maantakan engkau, nyo." "Okelah," kato Nabi Muhammad. Saabih-abih kato Jibril, tibo awan putiah sagadang meja. Digungguang Rasulullah ka ateh, tibo di Hadratil Qudusiyah. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibah. Ah, kato Tuhan, "Assalamu alaika ayuhan nabi wa rahmatul." Jawab dek Nabi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi, asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Ko dikaji stek, Bapak Ibu, ah. Kadang kawan kini ado nan mandapek ilmu kancang, at-tahiyatul mubarakah. Minang, tabarak. Awak di sampiang sumbayang lah paniang dek aka tu. Dek awak angko. Ambo tanyoan deh. Baa kok kancang tu nah tadi tu, Jo? Iko tuanku mahalau ubilih. Aja ambo ubilih. Mahalau ubilih tu, tu, iyo. Sedangkan ubilih andi aja dak takuik caliak. Beko kau ubilih cadiak, ubilih SNWN je ubilih. Ubilih sakik je, anda takuik kan caliak lah. Ndak ado, eh, kono kata lalau, eh, wilih deh, kojo. Ya lah, tu lah, suah lewat balik je, guru, ndak ado kaji deh lah. Aduh, lu takah ko je mancodang, agak ka manembak. Agak ka manembak, ko je nyo tembak. Tembak anduang tuih je. Tembak uni tu, tembak uni, tuih, tuih, awak. Manganam. Mungkin takah baban tu, eh, ko batanduak. Ndak ado lo ilimu, ado lo nan cayah je. Eh, ah, gagik cedek. Ado lo bawa dah kanyang dicukia nanti aja. Ndak ado batanyo ka usu tangeneng juo, ndak ado bagugunek juo. Lo tu kan nunjuak, nunjuak lah. Ah, tunjuak tu. Batanyo, aneh surang sumbayang tu, tanyo, tanyo tadi. Mau mah bini jojo, tunjuak. Nah, apa rahasianyo, Tuanku? Ko ditarangan saketek ko, Pak. Liam muah awak mambiak. Nan ma nan lah tantu tambah keyakinan, nan ma nan alun kok lai yakin tolong tuwian. Kaji keputusan Tuanku, ambo sacaro simpel mancaliak siko. Nan partamo sakali, balipek tigo basatuan duo. Ma nan tigo, Tuanku? Dalam sumbayang ko deh balipek a'yan karajiah. Apo nan dikatokan a'yan karajiah, Tuanku? Tubuah nan kasa, anasirnyo ampek, api, angin, aia, tanah, ampek di lua, ampek dalam hati, jantuang, gabu, buah pungguang, kulik, dagiang, urek, tulang, kalimahnyo la ilaha. Caro malipek itu nan ka bawirikan Tuanku tu. Baa caro maninggaan tubuah dalam sumbayang, a bawirik bana dulu deh, ha. Kalau basabuik nah kini ndak ka dapek awak, ko sabawa ateh meja adaik, dak dulu takah dulu sana deh. Nah, jadi kalau balipek tubuah dalam sumbayang, barati dalam sumbayang batinggaan tubuah nan kasa. Batinggaan ko bapakai ko indak? Indak. Batinggaan ko bapakai ko indak? Ndak. Itu mangko kato seorang ahli tasawuf, sia sumbayang tagaso dinyo adonyo doso paling gadang. Wujuhu nafsika zanbun kabir. Aden nan sumbayang, ancak patuang tambah lai. Baa kiro den deh, jan babak cewek dak babayo sumbayang deh. Eh, sumbayang, sumbayang lo, eh. Ah, nah, hang sumbayang lah namo, eh. Cak tu kok macu sambah lain nampak, kan? Baco lo sumbayang ajo, manyambah Tuhan, di ma Tuhan, di Ka'bah lalu, eh, je. Di unjunan lancang karajo Tuhan tu ingkin namuah je tu. Manga lalok-lalok, jang siko dapat yang kami bansaik bungin tu ajo, Wak. Ko sugo lo sudah, urang lalok ni siko ajo, Wak. Iyo, ko iyo di sinan Tuhan tu tadi japuik ingkin. Wang ni jadi Tuhan, ko bantuak sugo bungin bantuak e ajo. Pulang-pulang ambo gitu, apo elok an sugo ajo, Wak, ke. Pinyo Tuhan tu ndak di sinan doh, laisa kamitslihi syai'un. Allah tu ndak sarupo dengan apo pun, ndak bawajah, ndak bamuko, ndak batalingo, ndak baiduang, ndak ado manyarupo den sasuatu juo jo makaluak doh. Baa bantuak Tuhan jan tatanyoan. Tembak patuih lansuang aja. Lah itu, anak buah Nabi Musa mananyoan mah, "Eh, Musa, manyo Tuhan ton?" Tembak eh patuih lansuang. Kalapuak sadoanyo. Amuah dek tembak patuih. Ha, uji suruah dah deh. Nama namuah mangaji, je nan tasuruah, nan indak amuah, dak tasuruah tunggu. Lah, jadi Bapak Ibu yang berhormati, setelah itu Rasulullah, nan kaduo lai tunggu setelah dilipek tubuah, nan kaduo dilipek a'yan sabitah nyawa pado kito. Rahasionyo ampek. Rasio nan ampek tu ko, ujuik, alimu, nur, suhud. Ado waktu nyawa pado kito, rasio dek Allah Subhanahu wa Ta'ala balipek lah duo tu ko, nan balipek batinggaan. Nan katigo samangaik auih jo lapa, ngilu jo paniang batinggaan dalam sumbayang. Jadi cubo lo minun sadang sumbayang. Allahu Akbar. Batal sumbayang kito di sana. Kadang ado gigi wak agak balubang, tasangkuik ka kacang goreng lah saminggu dalam. Ado sumbayang. Lah saminggu tasalek kacang goreng, sudah wak didaguik eh sumbayang. Kacang goreng ko harun masuak gigi tu ni, harun sangaik. Jan didaguik. Salek ge ka talingo lu, beko sudah makan baru daguik. Iyo ko ibo na wak. Tan ko dah tu beko lah makan ya lah. Sudah sumbayang makan ya. Kadang kan kacang goreng ko ibo wak mambuang neh. Nyo maha. Aruh nah kau ni ko. Ha, itu. Jan. Jadi balipek tigo tangko iya. Tingga duo. Nan partamo Allah, nan kaduo Muhammad. Allah zaik, Muhammad sipaik. Pulangan sipaik kapado zaik, badiri Allah sandirinyo tangko. Qiyamuhu binaf Tu mangko asyhadu alla ilaha illallah. Sakateh sakabawah tunjuak jo ampu dosa nan hakikat e, sipaik jo zaik. Siapo nan sipaik, siapo nan zaik, baa bana sipaik jo zaik, tolong tanyoan ka guru dunsanak yang hadir. Babayangan dengan pantun, la ilaha illallah kalimah nan baiak, kasano sadonyo arifin manidiak. Cubolah pandang-pandang jo lapiak, bilo tapandang duo manjadi siriak. Tolong cari bana kaji sabalun anda mati, terutama generasi muda. Nan tuo-tuo ko lah ngaji sado ko. Ko cawak awak mudo lai mangalakeh nak mangaji, anyo ka mati. Itu nyo tu. Lah mati je, saya mati lo, eh, nak mangaji tu lah mati je, terang aja tu. Ha, jan mati-mati sakali awak. Tapi ko lah tantu kaji, lah tantu Allah buliah mati. Ndak baa-baa ge mati tu ndak. Iyo. Iyo, anduang ini iyo aja. Tadi tu lah tasubuik. Nah, jadi Bapak Ibu yang berhormati, itulah kaji tadi tongko tentang memulangkan diri kapado Allah, cari kajinyo kapado guru anda masing-masing. Setelah itu, ya Muhammad, ya Allah, ada apa? Apa yang kau minta kini, Muhammad? Aku ndak minta apo-apo doh, ya Allah. Khalilullah bagian ka Ibrahim. Kalamullah bagian ka Musa. Ruh Allah bagian ka Isa. Khalifatullah bagian ka Adam. Ana mau minta, ambo ndak minta apo-apo doh, ya Allah. Kalau engkau ndak minta, aku kasih engkau gelar Habibul. Nan kaduo aku agiah engkau, yaitunyo khawatim surah Al-Baqarah untuk ampunan umat. Nan tarakhir aku agiah sumbayang 50 kali sahari. Nabi ko luruih jo, 50, 50 menah. Tu gunonyo lai tu. Tibo langik kaanam, di-stop dek Musa. Stop, stop, Muhammad, jan kancang amat. Stop, stop, stop. Kancang nah, takan kompliang tu, Mamak, jan kancang nah lagi. Mak, Muhammad, yo Kak Musa. Ah, tu gadang nah unjuak badan ambo tu. Oi, ai, ko Kak Musa. Iko oleh-oleh dari Allah Rabbi untuak urang bungin ko, Kak. Ah, apo? Iko sambayang 50 kali sahari, ndak tangguang ka gadang ati Nabi, kalau mau banyak diagiah Tuhan tu urang Bungin. Ah, kato Nabi Musa, "Eh, Muhammad, lai tahu ang Muhammad, urang Bungin tu ka sawah, ka ladang, ka manggaleh, ka bagaleh je dek ang tu mah. 50 bilo ka sawah dek ang tu. Bilo ka bagaleh, bilo ka batikek, bilo ka bagincu tu. 50 kali abih nanyo. Kalau sumbayang liak tu, gincu tu, sumbayang liak tu." Tu baa caro e, ko lai Kak Musa, ko diagiah Tuhan, nak pandai mangoro. Mintak liak kateh, ndak pai, babaliak. Tantu dah babaliak, saya dah babaliak kini. Baliak kateh-kateh. Urang kek adik e, babaliak Nabi, syutak tibo langik liak. Ya Allah, barekna ya Allah, ya Rabbi, ikhfifni ya Rabbi. Ya Allah, ringankanlah ya Allah, umaik ambo lama-lama. Di Quran tu alimo. Baliak lo liak, bara tingga limo. Ampek limo tingganyo lai, Kak. Tu baa lai? Ambo turuik, la ilaha illallah Muhammad. Ampek limo jo 50 tu diang kecek urang Bungin, samo je balari jo bakaja tu nyo tu. Limo kurang samo je indak tu. Tahu lah liak, tak mintak baliak. Kurang lo limo. Bara lai? 40. Baliak liak. Kurang limo. Baliak liak. Lah sambilan kali baliak, sambilan kali limo. Ampek limo, 50 kurang limo bara, kurang ampek limo bara tingga lai. Tingga limo. Bara tingga limo, Mai? Ampek limo, limo tingganyo lai, Kak. Limo, iyo. Tu baa lai? Ambo turun lai, Kak. Oi, Muhammad, limo tu, Mai. Indak juo talok di umaik ang tu doh, Muhammad. Mintak je duo kali satahun. Kan iyo dah katuju di awak nah tu. Kalau duo kali tu panuah sajik tu malah. Iko, Pak, ko ndak ambo nak kareh ko Nabi. Ko Nabi ndak kama bantiang ka bega, galah lah tantak pronapa dunsanaknyo dia. Eh, Kak Musa, ambo limo ko, Kak, kalau ndak juo talok di umaik ambo tu, Kak, banti jadi umaik den. Kalua lah agak andeh ko, ha. Ah, tu Nabi mangecek mah. Kalau ndak talok limo kali sae samalam di umaik ambo doh, ancak perai jadi umaik ambo, kato Nabi. Astagfirullahal, astagfirullahalazim, innallaha ghafurur min kulli zambin azim wa min kulli maksiatin sagiran wa ka. Tangah 2 isi deh. Pialah dunsanak, ndak baa lambek ko. Jadi awak dek ah nye. Tu baa lai magak ni awak lambek mulai tadi eh. Apo lo tu ndeh? Mananyo ambo nyo. Ha. Oh, lah lupo ndeh. Tapi lain deh lagu dulu mah. Maminta ampun aku akan Allah yang basa di ateh sagalo doso-doso aku, doso lahia, doso batin, doso gadang, doso ngeneh, doso bisan, doso minantu. Iyo, ndeh samanuang je, pokoknyo sagalo doso andeh. Andeh ji ado badoso. Lain je lah. Apo ndak indak-indakan kain lah, eh? Mantap mah kacamato awak lah, pada balalang, eh. Oh. Ya, balalang, mangana mau tadi tu nyo mancibik, eh. Ah, itu tu nyo asin deh. Pokoknyo kalau astagfirullah tu minta ampun lah, ya, deh, ya. Ah, lan deh. Bapak Ibu, jadi kekel tu, jo landeh tu alah andeh, tu dia dek capek landeh, landeh jadi lah. Jadi kau tu cewek atau kau urang dek kecek landeh, indak ado gai doh. Nuduah-nuduah urang je kau gai. Semuanya bapak-bapak ibu-ibu yang berhormati, tu baa lai ko, eh, Kak Musa, ndak ado mintak kurang liak, ndak talok doh, Kak. Limo ko kalau mintak kurang juo ka Tuhan, malu ambo lai. Tu baa lai Muhammad, ambo turun lai, Kak, turun. Iya. Salamaik tingga Kak Musa, salamaik jalan, oh, dia Muhammad. Nabi turun pado bumi, Nabi baracak pado burak, burak mambuang ka udaro. Dilayangkan panah nan jauah, ditukiakan panah nan ampia. Panek burak maninggi, burak maganda. Kironyo Nabi lah tibo kota Makkah. Isra Mi'raj lah ta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tapi kalau babuek paretongan, kalau den salangan kau 10 ateh ko, ni kau bayia 11, ah, itu nan riba ni. Tapi disalangan urang pitih 20 juta, tu beko lah ka mambayia, diagiah anak awak pitih 1 juta, tarimo men, tarimo je lah. Ambo pernah dunsanak e, salangan pitih 50 ah. Ka mamintak pitih tu anak ambo pai, diagiah pitih ambo anak pitih sajuta ambo tu, capek tarimo nak, pambali baju rayo. Iyo, pambali baju rayo tu dek anak-anak tu rancak lo tu, tapi nan babuek paretongan salah. Kalau 50 juta jua, ah, 56 tabayia jo nanti mah. Ah, ko kanai kito dunsanak e. Sia nan badoso tu, urang manimo, urang magiah, kaduo-duo e deh. Andeh Haji manyalang ambo pitih. Eh, andeh manyalang ambo pitih. Kan andeh nan ambo nan deh tolong tu ah. Kan andeh nan manimo riba tu ah. Ndak andehnyo nan badoso tu doh, nan kanai doh ambo, gai. Sabab andeh ko ndak ka dapek makan riba doh, kalau ambo ndak amuah manyalang. Ndak ciek kanai doh tu ko, ar-rasyi wal murtasyi finnar. Nan manarimo riba, jo nan maagiah riba, samo-samo masuak narako ja.